Reka subire ndabaha ikaze mwese nshuti banywanyi bacu mukunda kandi mugakurikira amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri chaîne yanyu imwe Rudende ya Isange TV. Chaîne ibashikiriza amakuru ndetse n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba byakora amatohoza mu rurimi rw'ikirundi. Ndabaha ikaze rero mu makuru yacu muri iki gitondo, amakuru yo kwigenekerezo rya 17 Kigarama uyu mwaka, akaba ari amakuru na cyane araza gushimikira ku ngingo nkuru zikurikira. Amakuru yacu reka tuyohere mu gisata ca politiki ngaha mu Burundi, aho wagize uruhara muri kudeta mu mwaka wa 2015 ari we Godefroid Niyombare afatikanyije na General Prime Niyongabo batangaje leta ashasha. Numuje kandi hari amakuru avuga ko Perezida Ndayishimiye yari yagiye mu gihugu ca Burkina Faso, aho yari yitabiriye ubutumire bwa mugenzi wiwe, ariko kandi akimara gusohoka igihugu acetangazwa ko hashizwe ko leta shasha irongowe na Prime Niyongabo ndetse afatikanyije na Godefroid Niyombare nkuko amakuru dukura ku rubuga abishikiriza. Numuje kandi no mu mezi yaheze muravyibuka ko Perezida Ndayishimiye yarafise urugendo rumushikana mu gihugu c'u Bufaransa, aho yaritavye inama y'abakuru b'ibihugu na cyane ikaba ari inama yagirangira biri hamwe ku muntu umutekano wo ngaha mu karere k'ibiyaga binini na cyane ubuseruko bwa Kongo uhagaze. Yari inama yari kwitabirwa na Perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye, Perezida w'u Rwanda Paul Kagame, Perezida wa Kongo Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo, Perezida wa Togo ndetse na Perezida w'u Faransa Emmanuel Macron akaba ari we kubarongoye iyo nama. Gusa bidatevye Perezida Ndayishimiye yaciye yumva ko hari umugambi wateguwe n'abajenerali bo mu butegetsi bw'u Burundi cyane bakomakomeye ngo bafise umugambi wo gushaka gutembagaza Ndayishimiye. Yaciye afata ingingo yo gusubika urwo rugendo ariko mushikana mu gihugu c'u Bufaransa. Hamaze rero iminsi humvikana icuka kibi muri politiki y'u Burundi na cyane abadede na cyane abari mwiragi irya Petero Nkurunziza, aho rero biyamiriza bavuga ko Perezida Ndayishimiye ngo ariko arababaza cyane abarundi, akavuga ko ivyo ariko arakorera abarundi ngo bitabanezere cyane. Bavuga ko Ndayishimiye kuva yagashika ku butegetsi ari we yateje ibibazo bitandukanye Burundi bufise. Ahangaha bamwagiriza nk'ibijanye n'igitoro camaze kuba umuzi wiwiye ngaha mu Burundi imyaka 5 yarumanye. Sivyo byonyene kuko banamwagiriza kandi kuba ariko aramarira abana b'u Burundi muri Republika Iharanira Intwaro ya Kongo na cyane mu ntambara yo mu buseruko bwa Kongo, aho yohereje abasirikare baba 10,000 ubuye gufatikanya n'igisata ca Kongo FARDC guhangana n'imigwi yitwaje ibigwanisho. Mije kandi hari abasirikare itsinzi bagwa ku rugamba, abandi bakabura ifungurwa n'ivyankenerwa. Aba bose iyo babajije Ndayishimiye ngo avuga ko abatari abana b'u Burundi ahubwo ari abari mu kiroberi. Akavuga ko rero abanyagihugu bashavuye cyane na cyane bavuga ko abana babo bagwa ku rugamba badahabwa ishumbusho cyangwa se ngo babazane bashinguranwe iteka. Bakavuga ko Ndayishimiye ibi byose ari we yabigizemo uruhara kuva abana b'u Burundi babandanya kugandakurirwa muri Republika Iharanira Intwaro ya Kongo. Murabyuka ejo ndi hari Lieutenant Colonel wa gandaguwe ari we Minani, akaba rero yagandaguriwe muri Republika Iharanira Intwaro ya Kongo, kandi navyo bikavuga ko byose ari Ndayishimiye uba wabiteje. Bivuga ko kuba Ndayishimiye yohereje abasirikare muri Kongo ngo hari umugambi udasanzwe afitaniye na Perezida Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo na cyane wo kuzomuha inzahabo, ari naco gituma rero yama afata ingingo zo kohereza abasoda muri Republika Iharanira Intwaro ya Kongo. Hari abasirikare banse kujya kurwana muri Kongo, haciye hafatwa ingingo ko bagomba gupfungwa, bamwe ndetse baranaciriwe gufunga umunyororo w'ubuzima bwabo bwose. Ibi byose rero byaje ku ntwaro ya Ndayishimiye. Iyo uravye na cyane mu bihangange vya CNDD-FDD ubona bashaka kwikura ko Ndayishimiye, kuko iyo bavuga ivyo byose bavuga ko ari kigorogoro cyangwa se ari kingorongoro, ngo ntazi gufata ingingo, ngo ntazi kuvuga neza, ntazi politike, ko ivyo yishoboreye ngo yagombye kujya kurima. Kandi ivyo Ndayishimiye yarigeze kubivuga, avuga ko gutwara Burundi bigoye, ngo ico mworohera ahubwo ari ukwigira mu kazi ke ka misi yose nk'uburimyi ndetse n'ubudandaji, ngo kari nabwo yabona amahora menshi. Ibi byose rero bitera agashavu aba ADD, bakavuga ko rero ngo ivyo ari karakora ngo batagomba kuzovyihanganira intwaro yiwe ngaho igereye,
ngo igomba gutembagazwa ngo bagatora umuperezida ashobora kuzobatunganiriza. Kuri ubu rero Prime Niyongabo ahagarariye igisirikare c'u Burundi na Godefroid Niyombare yagize uruhara muri kudeta y'umwaka wa 2015 batangaje leta shasha kuri radio y'igihugu bavuga ko Perezida Ndayishimiye kuva yakamara gusohoka igihugu kuri ubu ngubu ngo hamaze gushingwa leta shasha, kandi iyo leta ikazoba irongowe n'abasigaye mw'iragi rya Perezida Pierre Nkurunziza. Aba rero basigaye mw'irage rya Petero Nkurunziza bavuga ko aribo bagomba kuzosigara batwara Uburundi kuko Ndayishimiye we atazi ngo ibya politike. Ngo kandi mu yandi makuru ngo nuko hari impamvu leta y'u Burundi ngo yama iriko itongana n'igihugu kibanyi c'u Rwanda ku mvo z'abantu bashatse gutembagaza leta ya CNDD-FDD. Twibukanye nka Generali Godefroid Niyombare keretse kuba generali w'igisirikare ca leta ni n'umugwanyi wa rutura waturutse muri uwo mugwi ukigwana, arazi amashamba ya Kongo cane. AFC M23 ifashe Uvira, vyumvikane ko Niyombare arashobora kuronka uburenganzira bwo gutembera aho hose AFC M23 yafashe, mbere akaza agashika ni Bujumbura aciye ku mupaka umwe wa Kongo uhana urubibe n'u Burundi. Leta ya CNDD-FDD ntidusigane inkore ku maso, Niyombare ntabuzemo inshuti, kandi kubona amaze igihe hanze subw'urukundo n'ikindi kwama asabwa cane gusumba n'abahungiye mu Ubirigi, si ku bujuju ni ku mpamvu bazi. Yaratwaye iperereza aho afise amabanga menshi, mbega ko gaciye ubwenge yari umushikiranganje wo kwivuna abansi, mbere yahoze mu gisirikare ca leta ya Azabuyoya atavugwa canke ahigwe canke cane, mbere ari mu Bubiligi aho leta ifitaniye imigenderanire myiza n'ico gihugu. Kuki atavugwa cane nka Godefroid Niyombare? Niyombare ikindi avuka mu ntara ya Bujumbura. Uwo muntu bisigura ko n'imisozi ihanamiye Bujumbura arayizi. Leta y'u Rwanda kuba yamwifashisha si ku bujuju, ni kumwimana nuko ariwe bwonko ku Burundi, ashobora gufatanya n'abandi bari mu gihugu ndetse n'abari hanze. Leta yaco nimuciye ko nawe agaca ku bagenzi, biba vyoroshe kuronka amakuru. Ubu rero yavuze iyo bavuze ko leta igeramiwe ko ngo rwimanye canke ngo abashatse gutembagaza leta ya Nkurunziza, haba harimwo ibitari bike bivuzwe. Kugara imipaka nivyo bigira ingaruka mbi ku benegihugu, ariko kandi hari byinshi bataduhirirako kumvo ko ngo batoca ivutu abantu. Leta igihugu kibanyi gifise abantu baciye ku rubuga rw'ingwano babaye mu rurwanyi, leta y'u Burundi nayo nuko. Urabiye kumwe aho iwacu inzego z'iperereza zandujwe n'iz'ahandi, ibiturire ndetse n'ibindi, na jewe ndi umukuru w'igihugu nofata ingingo nk'izo zigoye ariko kandi zikinga. Ubu ibikorwa byose indongozi zitegerezwa kutagira ikosa, ryaba imbere mu gihugu canke hanze y'igihugu. Impahazwa bamaze imyaka 3 n'amezi 8 mu munyororo w'akarenganyo, barejejwe n'amasentara ariko kandi ntibararekurwa. Akamo k'umushikiranganje akatamo katihabwa na PGR Rose Nkorerimana. Iyi nkuru yerekeye abarundi 6 bava muri zone Kibago, komine Kibago yahahora mu ntara ya Makamba, yahahora bahagaritswe kudodoberezwa muri Ndamukiza 2022, bagirijwe ko
bari mu gisirikare kitabaho citwa MPD FGLBU Force Girafe nta cemezo na kimwe ca parake yigeze yerekana. Sentare nkuru y'Amakamba yarabejeje muri Kigarama 2023 Cour d'appel ya Makamba nayo yabejeje muri Gitugutu 2025 ariko kugeza uyu munsi baracapfunzwe. Mbega ninde azobatunganiriza? Ndega ninde azobarenganura? Ifatwa ry'inzirakarengane, ifatwa ry'aba banyakibago ryabaye mu gihe hariho abandi benshi bariko barafatwa mu mihingo myinshi y'igihugu bagirizwa ko bari mu muhari witwa ngo MPD FGLBU Force Girafe. Uyu muhari kugeza ubu ntuzwi mu Burundi. Kuri runo rubuga twaranditse ingene abo bantu bafatwa mu ntara za Cankuzo, Rutana, Makamba, Kibago, Kirundo, Muyinga, Cibitoke n'ahandi. Abafatwa bari abakiri bato, bamwe usanga bahejeje amashuri ya kaminuza n'ayisumbuye, bakekwa ngo mu batavuga rumwe na CNDD-FDD. Bano banyakibago bafashwe mu migwi ibiri. Ku 9 ukwezi kwa 4 2022 hafashwe Niyungeko Jean Claude, Elvis Ngabirano ndetse na Devote Niyomwungere. Wa 18 ukwezi kwa 4 umwaka wa 2022 hafashwe Nimubona Jean Claude, Bayisenge Claude, Nzeyimana Nicolas ndetse na Harerimana Timote. Bagifatwa babanje gusakwa, nta kintu giteye amakenga babasanganye, baca babajana gupfungwa mu gipolisi c'intara Makamba, hanyuma mu busho bwa parake ya Makamba aho bahamaze amezi 2, ariko kandi Niyomwungere Devote we yaciye arekurwa vy'agateganyo kubera yari yibungenze. Muri Ruheshi 2022 bano batandatu basigaye bamumanukanywe mw'ibohero rikuru rya Rumonge aho benshi bita ku Murembwe, kugeza ubu niyo bari, imyaka 3 n'igice iraheze. Ivyagiriji bitagira imfatiro. Muri parake ya Makamba bano bashizwe kuri dosiye ifise inomero LP 8661 bagirizwa icaha co guhungabanya umutekano w'igihugu, atteinte à la sécurité intérieure de l'État acier. Iki ni icaha kuva twikukira cama cashizwe ku bantu benshi cane iyo bariko bararenganywa. Icemezo parake yarerekanye ni kimwe rudende, agapapuro kadasinye, parake ivuga ko yakuye mu nzu y'uwitwa Edmond Nivyimana kw'igenekerezo rya 31 ukwezi kwa 3 2022. Uyu Edmond bagiye kumusaka Ikibago nyene basanga yahunze. Ako gapapuro ngo kariko urutonde rw'abantu benshi, amazina yabo yashizweko amapeti y'igisoda, uretse ko n'uwakoze urwo rutonde atafashwe ngo agwemere kandi arusigure, nta mukono rufise kandi n'abaruvugwamwo nta n'umwe yarusinyeko canke ngo anaboneke ko yoba yaragiraniye inama n'uwo avuga ko yarwanditse. Haciye umwaka bano bantu bafashwe, sentare nkuru ya Makamba yarabatumyeko ngo baburane. Procureur Karaveri Sabushimitse yarivugiye ko atavyemezo bikwiye afise, aca asaba ko urubanza rwigizwayo. Kuwa 20 Kigarama 2023 sentare nkuru ya Makamba yarejeje bano banyororo. Procureur Karaveri Sabushimitse yaciye yunguruza aguma abapfunze.
kuwa 29 ukwezi kw'icumi 2025 kurudatere ya Makamba nayo nyine yarejeje bano banyororo aho ni mu rubanza RPA 650 ariko n'ubu bagumye bapfunzwe kwa 29 ukwezi kwa 12 uyu mwaka. Bano banyororo bazokwiza amezi 2 bejejwe na cour d'appel. Akamo k'umushikiranganje Artem Katihabwa ndetse na PGR Rose Nkorarimana. Umushikiranganje Artem Katihabwa uramaze kwerekana ko ufise intumbero nziza ikomeye yo guheza kano karenganyo k'abantu bezwa na sentare ariko bagaguma bapfunzwe na parake. Ku ntwaro ya PGR Leonard Manirakiza muherutse kubogoza hano haca hakorwa ikintu cihuta citwa arrestation kugira ngo abajejwe bagume bapfunzwe. Ibintu byaravyaye akarenganyo katagira izina mu Burundi. Biranahambaye ko mwosohora itegeko ritomora neza ko umuntu yejejwe n'abacamanza acarekurwa. None procureur nawe ko ari umuburanyi mu bandi yoba aja hejuru y'abacamanza iyo yatsinzwe mu manza. Mbega ku bapfungwa by'agateganyo bifatwa nka exception, parake yoba yabihinduye la règle maze umwidegembyo w'abarundi abo ari wo uhinduka l'exception. Mushikiranganje twarumvise ko washizeho umugwi uja kwiga ikibazo c'abanyororo bejejwe ariko bakaguma bapfunzwe. Ni ikintu ciza cane twashimye hama cotuma abo bose bari muri ako karenganyo barekurwa. Ariko kandi bizokwama bigenda gutyo nyene, ariko barezwa ubunyene bazoca barindira iyindi komisiyo muzoshiraho inyuma kugira ngo barekurwe, canke mutegerezwa gushiraho itegeko ritomora neza ko kizira gupfunga umuntu yejejwe. Nimutashiraho uburyo buhana uwo wese ugumiza umunyororo wejejwe n'ubutungane, kano karenganyo ntikazigera gahera. Mushikirizamanza mukuru wa Repubulika Rose Nkorarimana, amaso yose ari kuri wewe. Ababayeho imbere yawe aribo Leonard Manirakiza, Sylvestre Ndabanyandwi ndetse na Valentin Bagorikunda barahamvye ubutungane, basize ishusho ya parake zijejwe kuremetanya ndetse no gupfungira abantu busa. Abakuzi bakuvuga nk'umupfasoni w'intore, hari abavuga ngo uri umusenzi, yamara ibyo ntaco bivuze mu Burundi turavye nk'ivyo Leonard Manirakiza asize akoze. Uri umuvyeyi urashobora kwandika udusaba raba kandi uhagarike kano kamaramaza ko kubona abantu bezwa n'ubutungane ariko parake zikaguma zibapfunze imyaka n'imyaka. Mouvement Girafe yoba yakozwe kugira ngo ikwegere abantu. Kugeza ubu turacatohoza rwose kuri uyu muhari MPD FGLBU Farouche Girafe umaze imyaka ishika 10 ubwira abantu ko uharanira impinduka mu Burundi. Nta n'itangazo rimwe urasohora muri iyi myaka 10 iheze ngo uvuge izo mpinduka ushaka canke ngo werekane ibitagenda neza mu gihugu. Abantu bawitirirwa barafatwa, barambikwa ibara, baranyuruzwa, baricwa, nta na rimwe uyu muhari ugira ico uvuze.
turabandanya gutohoza ibijanye n'uyu muhari uteye amakenga hariho kandi turasubiriye kuvuginira akagohe abantu bavugana nawo ko bo habagabira Mushikiranganji Akatamakihabwa PGR Rose Nkorerimana nimukora ibishoboka byose ni yunge ko Jean Claude Elvis Ngabirano nimubona Jean Claude Bayisenge Claude Nzayimana Nicolas na Harerimana Timote baze bahimbaze umwaka wa 2026 mu miryango yabo kwiba imyaka 4 mu buzima bw'urwaruka ni ikintu kibi cyane bushire ku bana banyu mu biyumvire bapfunzwe imyaka 4 ni igiki mutokora ngo barekurwe baramutse bezwa n'ubutungane buriya kandi muri ababyeyi b'abarundi bose mujejwe n'aba banyakibago 6 ni abana banyu ni mu barekure kandi turabasavye mu barekure rwose ngiyo rero intahe igaruka ku bijanye n'ipfungwa ry'abantu bapfungwa barenganywa ariko ntibarekurwe uyu mushikiranganje rero Akatamakihabwa nabe abatunganiriza